ynghylch y cyffylau y dosbarth i Ebolion Ebolesi Blwydd. Bydd aeddfedu dros uchder o 148cm. Mae hynna'n llon ceg i gael allan, dydy. Nes di wneud yn berffaith os Diolch yn fawr, Nes di hoelio i David Oliver. Ac i gofio hefyd, wrth gwrs, mae uchder hein wedyn ni, dos na ddim terfyn o gwbl, os Na, ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Ac 4 sydd, 5 wedi cyfrestru gystadlu, ond 4 sydd o'n blaenau ni. Ac i weld yn dosbarth eitha gri, mae'r ambell un reit da yma, Heledd. Yma ffordd i ti'n gweud na, beth sydd wedi tynnu dy ligad i o ran y cryfder? Mae 4 o'n blaenau ni wedi troi allan yn dda, dipyn o gwaith cantri wedi cael ei wneud efo nhw. Ac dwi'n meddwl, dwi'n siŵr bod cynifer yma, bod yr ansawdd digon da hefyd. Felly, yn beirniadu, Mr Dennis Price-Jones o'r Handir Mwyn, ochr ucha i lan ymddyfri. Ag o ran yr hyn me yn chwilo amdano fe, achos unwaith eto y gwahaniaeth rhwng y gwahanol geffylau gan bod na gyment o ystod eang mewn dosbarth fel hon gyda'r Rhanfrid. Bydd, ond be bynnag o ran y gwahaniaeth mewn mathau, y teip, mae o'n edrych am cydymffurfiad, ansawdd dda, ac rhywbeth, yn ei geiriau fo'i hun, star quality. Ac rhywbeth sydd yn edrych a cymalau lan, coesau dda, ac pwyslais mawr hefyd ar y traed, ar y carnau. Mae'n dweud, mae yna gair, abroddiad Saesneg, no foot, no horse. Achos bod dyna olwynion y ceffyl mewn ffordd. Felly, a mae o... Mae'n sylfaen i bob peth yn dywe. Ac mae'n debyg bod mae trin y cyffylau yma, ffordd maen nhw'n cael ei trin, yn bwysig iawn, a bod Dennis Price-Jones wedi deud fo i hunain bod o'n edrych ar ceffyl sydd yn cael ei arddangos yn dda. Bod yna cydymdeimlad gen y person sy'n trin a dangos y ceffyl i gael y gorau allan ohonyn nhw. Cyfle nawr i gael y beirniadaeth unigol yn gwmblaenau ni. Llan feino Dancing Diva a llan o'r march Holyland O'Donovan a'r gaseg llan feino Goldilocks. O ran y gwad Cymraeg, wrth gwrs yr isafswm yw 12.5% o wad Gymraeg ag yn cael ei gymysgu gydag unrhyw fryd arall. Bron a bod, wyt ti'n gallu teilwra yr union math o geffyl i ti eisiau? Yn union, a dyna ydy fatha atyniad y Rhanfrid mewn unrhyw un anifel, a cael y gorau allan o bob bryd neu bob math. Dwi'n gweld fan hyn dylamwad y ceffyl lliw. 2, 3, 7, 2, 2, 3, 7, 5 falle. 2, 3, 7, 2 wy'n credu weles i'r cefen. Anodd o bellter, twel yn dwi. Wedi mynychu yn y dientra yn y dosbarth anghywir yn y catalog o'n Blingath Hide and Seek wrth y march y Cado, ac allan o gaseg y Rose Charm. A teip gwbl gwahanol eto, Heledd, y teip traddodiadol ceffyl lliw sydd gyda ni fan hyn. Rydyn ni'n gweld Heathwell Jubilee Rose wrth y march The Scoundrel, allan o'r gaseg y blaen Morlais Lily Rose. Ag o weld sut mae'r ceffylau wedi cael eu paratoi, pob un yn unigryw iddi hunan. Mae'n dipyn trymach o ran yr olwg. Yndi, teip gwahanol. Ydych chi'n gweld elfen y ceffyl traddodiadol yn yr anifail yna ac yn gallu cario bach o pwysau a maint hefyd, chwarae teg. Yes.
Mae yna ddigon o ysbryd wedi bod yn y dosbarth ola yma gyda'r Rhanfrid Cymreig. Mae'r het i ffwrdd ac yn edrych yn hapus iawn wrth roi y wobr gynta. Wel, Sally Haynes a swynol terfel yw hwn. Wrth y march swynol Royal Duke ac allan o'r gaseg cefn llech tia. A fel o'n i'n gweud, mae'r ysbryd yn eitha amlwg yn dywe. Di, wrth gwrs. Digon o dan. Yn ail, Llanfeino Dancing Diva. Allan o'r march Holly Land O'Donovan a'r gaseg Llanfeino Goldilocks. A di bod yn ddigon o sioe o flaen y cynulleidfa iach iawn sydd wedi bod yn adran y cyffyle drwy gydol y diwrnod cynta. Wel, yndi, mae wedi bod yn gret cael fod yn deg ac... Here we go, ladies and gentlemen. Put your hands together for number 2381. A llongyfarched y gwresog i swynol terfel yn eiddo i Sally Haynes ar fynd ar wobr gynta i'r Ebolesi Ebolion Ebolesi Blwydd ddod. Ac yn dod â'r dosbarthiadau yma i ben cyn bod ni'n mynd at y bencampwriaeth gyda'r Rhanfrid.